און ווי אזוי האדעווען די קינדער אויף אידיש? ווי יא. אה, ווי, well, איך מיין אז עס קלינגט אסאך, עס קלינגט שווערער, עס קלינגט ווי עפעס וואס, עס קלינגט ווי עפעס ריזיג, ווי קען מען דאס טון? אבער אז מען, אז מען טוט עס, ווערט עס אן ענין פון דעם טאג טעגליכן, עס הייסט נישט איך וועק זיך אויף אלע אינדערפרי זאג ווי קען איך האדעווען די קינדער אויף אידיש? קען זיין אז איך פרעג וואס וועל איך לייענען מיט איציקן און מיט אהרנ'ן נאכדעם וואס מיר ענדיגן דאס בוך וואס מיר געפינען וואס געפינט זיך איצטער אויף די פאליצעס, אדער ווי קען איך גיין ווייטער מיט זיי לערנען לייענען די שפראך, ביידע קינדער לערנען זיך לייענען אידיש, פארשטייט זיך אז דאס איז עפעס וואס איך דארף טון אינדערהיים, וואס חנה מיט מיר דארפן טון אינדערהיים. דערוויילע האב איך זעה איך נישט קיין גרויסע פראבלעמען, מער אז איך האב אויכעט נישט קיין אילוזיעס, ס'קלאר למשל אז זייער ענגליש איז עפעס מער פליסיג ווי זייער אידיש, פון די אנדערע זייט דאכט זיך מיר אז זייער אידיש איז נישט כשר גוט און עס ווערט בעסער, און ס'קלאר אז וואס עלטער זיי וואס עלטער זיי ווערן אלס ברייטער וועט זיין דער תהום צווישן ווי גיך זיי לערנען אויף ענגליש און ווי גיך זיי לערנען אויף אידיש, און פארט איציק לערנט אויף זייער א הויכן, ער איז ניין יאר אלט, ער לערנט אויף זייער א הויכן, אויף זייער הויכע מדריגה אויף אויף ענגליש, אבער זיין אידיש איז זיכער העכער פון זיין, פון דעם וואס מ'וואלט זיך געריכט פון א קינד פון זיין עלטער. איז גוט. אבער מ'דארף, מ'דארף זיך אנטון א כח, מ'דארף, מישטיינס געזאגט, גארטלען די לענדן, מ'דארף זיך צוגרייטן, מ'דארף זאמלען מאטעריאלן, עס איז תמיד, למשל וואס לייענט מען? אמאל האט מען די געפיל אז, ביים אנהייב ספעציעל האט מען די געפיל אז ס'איז נישטא וואס צו לייענען, וואס וועל מען לייענען, ווי אזוי קען מען האדעווען די קינדער אן די ביכער, עס זענען דא ביכער, אייגענטליך זענען דא אסאך ביכער, צום טייל דורך דער צענטראלע, א דאנק אגב, עס זענען דא ביכער, מען דארף זיי פארשן, מען דארף רעדן מיט אנדערע, מען דארף, מען דארף דאנקן גאט וואס מען האט א סביבה פון פון אנדערע טאטע מאמעס וואס טוען דאס זעלבע, און טייל פון זיי זענען זייער טעטיג, איך בין ליידער נישט צווישן די טעטיגסטע אין דעם זין וואס זענען דא אנדערע טאטע מאמעס וואס העלפן, זענען טאקע גרייט צו העלפן אלע, און טוען זייער אסאך ארבעט ממש צוגרייטן לערנווארג פאר די קינדער, איך וואלט זיי געדארפט געבן א shout out, שמעון אין דייטשלאנד, און מרים טרין אליעזר נאגורסקי אין ישראל, און אנדערע. און מען איז זייער ברייטהארציג, אנדערע טאטע מאמע זענען זייער ברייטהארציג, מען דארף זיך מער ווי זיי העלפן. מיר האבן, מיר דאס הייסט איך מיט חנה זענען, האבן מזל וואס מיר האבן דא א סביבה אין באלטימאר וואס האט זיך געזאמלט אביסל צופעליג, אבער מיר האבן א סביבה פון דריי משפחות מיט אנדערע פריינט, דריי משפחות וואס האדעווען די קינדער אויף אידיש, איז מיר מאכן אלע וואך מער ווייניגער אזא מין קלאס, פריפעטשיק, געקליבן נאמען לכבוד דעם אמאליגן פריפעטשיק אין ניו יארק. און דאס העלפט זייער אסאך אויכעט, און עס וואלט געווען אסאך שווערער איינער אליין. נאר פון די אנדערע זייט האבן מיר פריינט וואס זענען ממש איין משפחה צו א שטאט, און זייערע קינדער רעדן אויף זייער הויכע ניווא, די נאגורסקי טרין קינדער אין ירושלים למשל, איז עס איז מעגליך. איך מיין עס איז מער מעגליך אז מען זאל עס נישט אננעמען פאר איין גרויסע פראגע, נאר פאר א פראבלעם פון טאג טעגליכן פראקטיק. פארשטייט זיך מ'וואלט תמיד געקענט אריינלייגן אסאך מער מי און ארבעט אין דעם, הלוואי איך וואלט געהאט דעם דיסציפלין זיך אוועקצוזעצן א האלבע שעה אלע טאג און זיך אויסצולערנען צען נייע ווערטער און פינף נייע אידיאמען און אמאל האב איך אזעלכע פלענער. ס'גייט נישט אבער פארט, מ'רעדט זיך אדורך. מיין פריינט שלום.